Funsionáriu na'in-neen ne'ebé utiliza veíkulu Estadu iha fim de semana deklara ba tribunál katak la iha guia de marcha. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, kuarta ne'e, halo prosesu sumáriu ba arguidu na'in-neen ne'ebé nu'udar funsionáriu públiku lori kareta no motorizada Estadu iha fim de semana foin lalais ne'e. Arguidu na'in-neen ne'e ho inisiál ADS, servisu iha Ministériu Edukasaun, arguidu AST, nu'udar inspetór Ministériu Edukasaun, Munisípiu Ainaro, arguidu NSM, nu'udar funsionáriu iha Ministériu Saúde, arguidu RP, servisu iha PNDS Maubisse, arguidu RM asume pasta xefe departamentu iha Ministériu Saúde, no arguidu RG nu'udar funsionáriu iha Ministériu Justisa iha Sentru Prizionál Suai. Iha prosesu sumáriu ne'e tribunál liuhusi juís turnu José Escorial halo uluk produsaun ba prova sira, hodi lee sai faktu sira ne'ebé arguidu sira halo. Ministériu Públiku lori arguidu sira-ne'e ba tribunál ho krime peculato de uso ho forma konsumada. Iha prosesu sumáriu ne'e arguidu na'in-neen konfirma no deklara ba tribunál katak faktus ne'ebé dun ba sira loos hotu, katak sira utiliza kareta no motorizada Estadu nian iha fim de semana foin lalais ne'e, la iha guia de marcha husi sira-nia superiór. Hafoin rona deklarasaun arguidu sira-nian, tribunál kontinua kedas ba iha alegasaun, iha ne'ebé Ministériu Públiku liuhusi Prokuradór João Marques solisita ba tribunál atu tetu hodi foti desizaun tuir sirkunstánsia sira husi krime peculato de uso ne'ebé previstu iha Lei númeru 7/2020, artigu 83 no artigu 296 husi Kódigu Penál Timor-Leste. Nune'e Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika ba arguidu sira pena tuir moldura penál husi krime peculato de uso. Enkuantu Defensór Públiku Manuel Amaral husu ba tribunál atu aplika pena prizaun fulan 6 to'o tinan 1, no suspende nia ezekusaun ba tinan 1. Nune'e mós advogada privada Elizabeth Lopes husu ba tribunál atu substitui pena prizaun ba fali pena multa. Hafoin rona parte hotu, juís José Escorial valida detensaun arguidu na'in-neen nian, hodi liberta hikas arguidu na'in-neen haruka fila fali ba uma. Tribunál mós valida objetu apreendidu sira hanesan motór no kareta ne'ebé maka autoridade daudaun ne'e halo apreensaun, hodi entrega fila fali ba nia na'in nune'e bele uza ba servisu. Hafoin ne'e tribunál marka fali ba iha loron 31 fulan Agostu ne'e, hodi hasai despaxu ikus ba arguidu sira. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.